Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Lendi le 8 Me. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, Komisyon Antikoripsyon in demanti tou alegasyon ki i pe sirvey en avoka ki pe defann sa koup Valabhji dan sa de ka ki devan Lakour Siprenm. Lakour Siprenm in akord demann Mukesh Valabhji pour ki i kapab pey en lakonpannyen legal loan. Touzour Lakour Siprenm in prolonz prose ansyen sef egzekitif SBFA pour permet sa akize ki pe fer fas kont sarz labi pozisyon e pran larzan piblik pour kontakte son avoka. Bann sant koleksyon pour boutey e kann in rekonmans pran boutey plastik e Departman Lanvironnman pe travay pour met an plas nouvo lagreman pour sa bann sant amelyor zot servis. Touzour dan bilten tanto, bann nouvo tarif taksi ki Konsey Minis in aprouve semenn pase pou pran lefe enn fwa ki lamannman dan bann regilasyon taksi i pibliye ofisyelman. Nou vwar bilten an detay aprezan. Enn bann avoka ki pe defann sa koup Valabhji dan sa de ka ki devan Lakour Siprenm, sa i sa ka blansisaz larzan konsernan sa 50 milyon dolar ek sa ka zarm ek prevansyon terorizm, in dir ki i pe ganny sirveye. Avoka Samantha Aglae in dir sa dan en kominike ki in anvoy kot plizyer lapres. In dir ki ACCS ti osi ekrir enn son koleg avoka ladefans ki i annan en lanket ki ACCS pe fer lo li, e si i pa arete konman avoka sa koup Valabhji, ACCS pou enform Lakour lo sa lanket. Me ACCS in rezet tou alegasyon ki i pe sirvey Madanm Aglae. Dan sa kominike ki enn bann avoka ki pe defann Laura ek Mukesh Valabhji dan sa ka alegasyon koripsyon ek sa ka zarm ek prevansyon terorizm, in dir ki depi ki sa de ka in konmanse, sa koup in sanz avoka trwa fwa. Avoka Samantha Aglae i dir ki premye avoka ti arete reprezant zot apre selman 2-3 zour. Dezyenm avoka ti bezwen arete apre 2-3 mwan, apre ki zofisye ki fer lanket kot ACCS, Patrick Humphrey, ti fer serten alegasyon kont li. E ziska prezan, ACCS pa ankor vin devan avek rezilta sa lanket. Madanm Aglae in osi dir ki Rezistrar Lakour Siprenm ti osi retir license avoka Madanm Valabhji, e ki dapre Madanm Aglae, ti napa okenn rezon valab pour fer sa, ki fer ki zot ti napa avoka pour reprezant zot. Sa kominike i osi mansyonnen ki apre ki trwazyenm avoka, France Bonte, ti konmans reprezant sa koup, Msye Humphrey ti anvoy li en let pour enform li ki ACCS pe fer lanket lo li, e si i pa sorti konman avoka bann Valabhjis, zot pou enform Lakour lo sa lanket. Me avoka Aglae in dir ki Msye Bonte in kontinyen reprezant sa koup, e ankor ziska prezan napa nanryen nouvo ki'n ganny dir lo sa size lanket. Dan sa menm kominike, in osi dir ki i pe ganny sirveye e in mansyonn dan diferan lenstan kot in remarke lekel sa dimoun ki pe sirvey li, menm letan i pe sorti aletranze pour vin Sesel. E i menm dir ki en dimoun in averti li pour pa retourn Sesel, me li i dir ki tou son levidans, enkli deklarasyon ki'n rikorde, portre, video, i avek son avoka e ki pou kontinyen defann sa koup Valabhji. Dan sa kominike, Madanm Aglae pa'n direkteman dir ki se ACCS ki pe sirvey li. Me lo son kote, Komisyoner Komisyon Antikoripsyon, Me De Silva, in demanti tou alegasyon ki avoka Samantha Aglae in fer, konmkwa ACCS pe sirvey li. Dan en deklarasyon ki in anvoy kot lapres, in dir ki alegasyon ki Madanm Aglae in fer i serye e zot krwar ki i devret fer en konplent avek lapolis. ACCS pa'n refer lo sa size let ki Madanm Aglae in dir ki zot zofisye ki fer lanket in anvoy kot avoka France Bonte. In refer sorti ki manda Komisyon Antikoripsyon se pour detekte, anpes e prosekit ka koripsyon, e ki ACCS pou kontinyen swiv lalwa, protez son entegrite ek son lendepandans, e ki zot pa fer okenn diskriminasyon kont okenn dimoun baze lo zot larelizyon, ras, zanr, krwayans politik oubyen dezabilite. SBC in kontakte Madanm Aglae pour en interview e in dir ki pour lemoman i pa pe koz avek medya. Nou'n osi kontakte Msye Bonte lo sa size let ki Madanm Aglae i dir ACCS in ekrir li, e in dir ki i ti ganny en let, me li osi i pa pe vin devan medya pour lemoman. ACCS osi nou'n demann en interview, me in anvoy sa kominike pour lemoman. Lakour Siprenm in akord demann Mukesh Valabhji pour ki en peyman i ganny fer an faver, anver en lakonpannyen legal baze Lonn. Msye Valabhji in bezwen fer sa demann avek Lakour, vi ki son bann kont in ganny sezi e i anba sirveyans Komisyon Antikoripsyon. Dan ka ki Mukesh Valabhji, son madanm Laura ti'n anmennen devan Lakour Siprenm kont Komisyon Antikoripsyon, ACCS, i ti pe demande ki en sonm 50,000 liv sterling i ganny retire lo de son kont baze kot Nouvobanq pour pey lakonpannyen Zaiwalla and Co, en lakonpannyen legal baze Lonn. Sa i anliny avek serten travay legal ki sa lakonpannyen in fer pour Msye Valabhji e son madanm. E Ziz Ellen Carolus ki pe prezid sa ka, in dir ki dakor avek sa demann e fer lord ki Nouvobanq i fer sa peyman. E an sa ki konsern peyman pour avoka Seselwa Samantha Aglae, la bann invoice ki'n prezant avek Lakour i mansyonn fre legal pour de lakonpannyen. Sa i Six Senses Zil Pasyon e Zil Felisite. Ziz Carolus in la kestyonnen akoz sa ti leka. E Lakour ansanm avek avoka prosekisyon ki pe reprezant ACCS Edmund Vickers e avoka France Bonte ki pe reprezant Mukesh Valabhji in agree ki merit annan lamannman dan sa bann invoice. Lakour pou revwar detay lo peyman avoka Samantha Aglae semenn prosenn. E touzour an kour, i annan plis retar dan ka kont ansyen sef egzekitif SBFA, Rosinda Alcindor, dan ka labi pozisyon e pran larzan piblik. Ziz Burham in donn Madanm Alcindor ankor en semenn pour kontakte son avoka ki pa dan pei, ouswa pour li rod en lot. Ozordi i dat ki Lakour Siprenm ti pou konmans ekout levidans bann temwen dan sa ka ki enplik Rosinda Alcindor pour sarz labi pozisyon e pran larzan piblik, letan ki ti ansarz ansyen lazans ki finans pti biznes, SBFA. Bomaten, prosedir egzamin levidans pa'n konmanse akoz ki Lakour in ganny enformen ki avoka Samantha Aglae ki pe reprezant Madanm Alcindor pa dan pei. E se avoka France Bonte ki ti la dan son plas, e li in dir ki i pa pare pour konmans prose, lefe ki i ti pe zis reprezant son koleg avoka Madanm Aglae e ti'n fayle en mosyon avek serten alegasyon kont bann zofisye Komisyon Antikoripsyon, ACCS, dan sa ka. Ziz Burham ki pe prezid sa ka in ankor enn fwa anvoy sa ka pour le 16 Me. Pandan sa letan, Madanm Alcindor i bezwen pran kontak avek son avoka ou rod en lot avoka pour reprezant li. Prosekisyon dan sa ka in mekontan avek sa sitiasyon. Nisa Thompson ki pe reprezant gouvernman in dir Lakour ki sa i en taktik pour esey trenn sa ka plis. Departman Lanvironnman ek reprezantan bann sant koleksyon pour boutey ek kann pe travay lo en nouvo lagreman ki pou permet sa bann sant amelyor zot servis, la ki sa bann sant in rekonmans pran boutey plastik oubyen PET. Dapre Sekreter Prensipal pour Lanvironnman, sa nouvo lagreman pou osi adres retar ki sa bann sant in gannyen pour aksepte boutey plastik. Petet ou'n kapab remarke ki tou resaman, i annan plis boutey plastik dan lanvironnman konpare avek avan, ki swa dan lavil oubyen dan landrwa en pe pli retire. En rezon pour sa, se akoz pandan sa bann dernyen semenn, bann dimoun ki ti abitye anmas boutey plastik pour al vann kot bann sant koleksyon pa'n kapab fer li, vi ki sa bann sant ti pe aksepte selman boutey an ver ek kann. Sa i swiv serten sanzman dan striktir Departman Lanvironnman ki responsab pour bann sant koleksyon, ki'n osi afekte peyman pour sa bann sant. I annan trwa staz, mon kapab dir, avan ki en peyman i ganny fer. Vi ki parey i annan loperasyon sirtou lo kote PET, glass bottle, apre avek kann. E sa bann loperasyon i ganny met avek LWMA. Lo kote nou, lo kote peyman, ki lo Waste Management Fund, plizoumwen nou, nou dernyen kot sa i ganny fer. E tou sa, an vi ki sa loperasyon i ganny met through LWMA, i annan en prosedir ki bezwen go through. So, an prensip ki nou'n remarke, bokou fwa delay in kapab ganny koze par lenformasyon parfwa, swa i annan fot, mon kapab dir, lo kote kekfwa lo invoice, kekfwa lo kote delivery notes, i annan bann, mon kapab dir, lo kote laspe paperwork, i annan serten problenm. Aktyelman nou fek annan en meeting osi ek zot pour nou vwar what's the best way e kote bann delay i vini. E an prensip ki nou'n sey fer se find en way forward. E mon krwar sa i en lagreman kot nou pou sey fer, nou pou sey en fason la pour nou vwar si i marse apre de, trwa semenn, e si i marse, then nou ava kapab kontinyen. E si i annan en pti problenm lo la, then we can go back on the drawing board, apre nou ava revwar ki mannyer nou pou kapab fer li. Msye Mantathiken in dir ki i osi annan lezot difikilte ki son departman in adrese avek sa bann reprezantan. Lo kote loperasyon, the whole Redeem Center, recycler, i annan bann issue kekfwa lo parey bann zafer parey lo kote sling, letan zofisye pour pran dokiman. Konmsi i annan diferan issues ki nou kapab vwar dan diferan letap. Kote bann dimoun menm ki anmas pet pour anmenn kot bann redeem centres, eski i annan okenn sanzman pour zot? An prensip, parey dimoun pour anmenn pet, i pa pou vin tro en problenm, me selman ki nou, nou toultan ankouraze ki dimoun i call bann redeem centre akoz nou rekonnet pour dir i annan en bon pe backlog. Parey mon ti pe dir, in deza annan en delay. Prezan si en dimoun ki annan en kantite pet pe vin anmennen e lezot pti dimoun pe vini, i pou kree en pe en problenm. En dimoun si ou'n deplas en pick-up pour vini, i pou koute. Msye Matatiken in osi reponn kestyon an rapor avek ban lo boutey plastik dan pei, vi ki i annan ban lo lenportasyon plastik an zeneral. Nou war pour dir i annan serten, parey bann lorganizasyon, oubyen mon kapab dir lakonpannyen isi, zot pe mazin maybe move out from PET, akoz once ou servi PET en fwa, ou pa pe kapab basically reservi. E kekfwa zot pe mazin reentrodwir boutey, akoz ek boutey ou konnen i pli fasil, ou annan en sistenm. E mon krwar kekfwa sa i en keksoz ki nou kapab met devan gouvernman pour nou revwar, dan plas, akoz mon konnen i annan serten pei dan lemonn ki zot in fer, zot aktyelman zot in ban PET. Ouswa i annan bann ki dan prosedir pour zot ban PET, anything ki vini, i vin dan boutey. So, then nou konnen pour dir the issue of PET pa la. Me selman osi parey letan nou pe gete an term PET Sesel, parey ou pe dir, i annan en bon pe dimoun, mon kapab dir sa ki zot fer, konman zot louvraz toulezour, zot rod PET, zot vin, zot anmenn kot redeem centre, zot ganny zot larzan, e mon krwar dan lefitir nou pou bezwen anmenn devan gouvernman pour nou vwar kwa ki nou sipoze fer, what will the next step be. Bann nouvo tarif taksi ki Konsey Minis in aprouve semenn pase pou pran lefe enn fwa ki lamannman dan regilasyon taksi i pibliye ofisyelman. Antretan, Sekreter Prensipal pour Transpor, Patrick André, i dir ki pa en lofans pour bann operater taksi kontinyen servi bann tarif ki'n la depi 2016, me i dir ki pou dan zot lavantaz pour adopte nouvo tarif. In osi dir ki tarif taksi i pli o lo Pralen ek La Digue akoz kou loperasyon sa kalite veikil lo sa de zil i pli o ki lo Mahé. E antretan ki sa lamannman dan lalwa pe aprouve, Msye André i dir ki sa i a donn letan bann operater taksi ki napa en meter pour zot rode, kalibre e enstal zot meter. Avek bann nouvo rates ki'n ganny aprouve, meter anba lalwa i still reste en requirement anba lalwa. E tou operater taksi, san eksepsyon, zot pou bezwen met meter dan zot taksi. Presently, nou annan bann operater ki annan meter, zis i a bezwen pour nou kalibre zot meter, e i annan bann ki napa. Provizyon in deza fini ganny fer, nou ti pe esper laprouvasyon kabinet pour nou kapab met nouvo order pour bann meter pour provide pour bann ki napa oubyen bann ki zot meter in kase. So, sa i deza pe ganny antreprann. An sa ki konsern kan ki lalwa i vin an viger, nou bezwen amann Schedule N dan Taxi Regulation ki fer provizyon pour bann rates. E sa, Biro Attorney Zeneral i deza pe travay lo la, e en fwa ki sa in fini travay lo la, sa lalwa pou vin an fors. Dan ka kot nou pankor pare avek taximeter dan tou veikil, nou pou annan en peryod fleksibilite ki nou pou apply. Me par kont, la nou pe travay lo en fare card. Sa i pou en gid ki nou pou met a dispozisyon drayver taksi. E osi nou pou plas li dan tou bann letablisman touristik. E osi i pou lo nou website osi. E osi nou pou met li dan airport, bann terminal bato, ki osi ki piblik i ava war, i a ganny akse pour konpran en pti pe ki mannyer sa bann nouvo tarif i ete e ki nouvo tarif ki annan. An sa ki konsern bagaz, dan lalwa ti deza egziste ki sak morso bagaz, en kliyan bezwen pey 10 roupi. E sa i reste parey menm. Pour bann taksi Pralen, La Digue, en pe pli ser ki Mahé, akoz? Rate i baze lo kou loperasyon. Kou loperasyon lo Mahé i pa parey avek kou loperasyon lo Pralen, e i pa parey lo kou loperasyon lo La Digue. Akoz zot annan extra cost ki zot bezwen peye pour zot bann kou loperasyon ki zot annan. Se pourkwa ou war pour dir i annan trwa diferan rates ki'n ganny etabli, enn pour Mahé, enn pour Pralen, apre enn pour La Digue. Par egzanp, en dimoun ki aste en loto kot en lazans isi, i annan zis pour al pran son loto kot lazans, anmenn kot licensing kot i teste veikil, apre i konmans operate. Me tandis enn ki reste Pralen, i bezwen pran sa veikil, pey en bato, fer anmenn Pralen, oubyen fer anmenn La Digue, i annan en kou deza la. E ou kou loperasyon lo Praslin avek La Digue, i ankor pli ser, akoz si ou spare part ki ou pe rode, i pli ser lo sa de zil, konpare avek isi lo Mahé li menm li. Nou pou annan bann lenformasyon ki nou pou pas avek bann operater taxi, par egzanp, pour met zot bann apwentman, ki letan pour vin refer progranmasyon zot taxi meter. La, bann ki'n pran zot meter, in met en landrwa, al rode pour nou kapab kalibre zot meter avek bann nouvo rates ki'n ganny etabli. Pour ede anmenn fason pli inovativ pour laprantisaz dan laklas, lekol primer ek segonder Grand Anse Praslin in ganny sakenn en lekran enteraktiv. Sa donasyon in vin atraver progranm kot bann konsil i adopte en distrik, e se Konsil Repiblik Tchek ek Konsil Lalmanny ki'n vin ansanm pour rod sponsor pour sa enn donasyon. Sir Anant i fer demonstrasyon ki mannyer pour servi sa nouvo lekran, en lekran ki ou zis touse pour manipil li, parey nou dir touch screen. Example, I just want to add something on the video. It is still possible for you to write about whatever you are talking about on the video. Sa lekran i enn pli modern, kot bann ansenyan i kapab enterakte e zwe bann video anmenmtan ki zot pe montre leson. Zot osi menm kapab fer revizyon bann papye legzanmen lo la. Sa donasyon i enn ki pou benefisye toulede lekol, pa zis avek laprantisaz pour etidyan, me i osi benefisye bann ansenyan. Nou'n vreman apresye pour nou resevwar en don koumsa, akoz vreman nou anvi bouz dan nouvo teknolozi kot nou kapab war nou bann zanfan pe al delavan, akoz nou konnen nou fitir zenerasyon i depan lo sa bann nouvo teknolozi. Nou byen kontan premyerman pour nou ganny sa touch screen, akoz ki pou anmennen, pou anmenn en evolisyon dan lafason ki leson i ganny delivre. OK? Ki fason egzakteman i pli interactive. Savedir nou kapab manipil lo en screen bann diferan opsyon ki nou kapab servi, menm nou annan en data ki'n ganny mete lo la, nou kapab zwe avek dan diferan fason ki pa parey oparavan. OK? E apre parey ki nou pe panse, nou kapab servi pour bann seminars. E petet avek lyezon avek Minister Ledikasyon, petet nou a kapab ganny bann landrwa kot i annan ase teachers lo Mahé, delivre leson ek sa bann marmay ki pou napa teacher, oubyen ki deza napa teacher for the meantime, pour nou kapab konplet nou syllabus, especially nou bann IGCSE subjects. Sete Minis Sylvestre Radegonde e Minis Rosemary Hoareau ki ti prezant direkter e direktris sa de lekol avek sa de lekran dan en seremoni ki ti fer kot lekol segonder Grand Anse Praslin. This donation represents an enhanced learning and skills development opportunity in information and communication technology for the students as well as their teachers, who are the primary facilitators of learning. Against the backdrop of an advancing technological environment across the globe, it is imperative that we adopt smarter and more effective ways to ensure that our educators have the tools to provide our learners with a well-integrated, quality education. Education is a key component in creating thriving and sustainable communities, and it provides individuals with the necessary knowledge and skills in order to become successful and responsible citizens. Sa donasyon i enn parmi detrwa proze ki administrater distrik Grand Anse Praslin, Michael Jean-Louis, ti met devan konsil letan ki zot ti fer vizit an Oktob lannen pase. Mon krwar vreman ki sa pou fer en diferans. E basically, mon ti pou met konsil sa, nou school council, mon pe koze la. Apre, mon'n sey tap detrwa landrwa, be son pri prohibitif, konmsi. Mon anvi remersye tou dimoun ki'n ede. Mon'n inisye sa lide, but it's a whole group effort. I annan mon bann marmay simityer ki'n leve, mon pa konnen kantite lour i lour sa. Konnen mon'n berse marmay simityer pour de senk, sis, set zonm pour mont ziska anler isi. So, mersi bokou pour tou sa bann dimoun. Espwar lo bato, tousala ti en konplikasyon pour met lo bato, pa kase. So, ou konnen, it's a big thing, sa, i pa, it's pour lakominote Praslin. E mwan osi mon pe al ede, sa i mon kado ki mon donn mon distrik osi. Se Jana Stefanvoka e Fahad Vladi ki'n rod sponsor pour sa de lekran, ki'n kout apepre 220 000 roupi. Zot osi zot ti asiste sa prezantasyon atraver Zoom. En lot dimoun ki'n kontribye anver sa donasyon se Hervé Chang Yun. Nou'n sponsor de video conferencing solutions pour toulede sak lekol. Lavantaz ki pou donn toulede lekol se ki pou allow zot pour kapab attend classes virtually. Teachers i kapab fer training apartir Mahé, pa bezwen desann Mahé pour al attend en training, oubyen en teacher Mahé i kapab conduct en laklas avek zanfan isi Praslin. E se la ki mon pou termin bilten pour sa Lendi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Reste avek SBC pour larestan bann progranm. Parey labitid, dan ankor en pti moman, ou pou kapab swiv nou nouvel sport avek Enrico. E pli tar, nou pou annan progranm Tête à Tête. E dan progranm ozordi, i responsab Lasosyasyon Banker, Philippe Moustache. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.